Shalom, selamat datang ke pembacaan kita seterusnya. Bagi kalian yang masih baru di sini, hai, nama saya Deborah Joseph. Kalian boleh panggil saya Deborah. Baiklah, sebelum kita meneruskan pembacaan kita di dalam Keluaran 34, mari kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga Tuhan, terpujilah namamu Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk hari ini Tuhan. Engkau telah membangunkan kami pada hari ini dan memberi kami kekuatan yang baru Tuhan Yesus. Sebentar lagi Tuhan kami akan membaca firman-Mu Tuhan dan meneliti dan mengkaji Tuhan Yesus. Biarlah Engkau memberi kami hikmat dan kebijaksanaan Tuhan di dalam pembacaan kami ini Tuhan. Berbicaralah lewat firman-Mu Tuhan. Engkau lah yang memberi kami pengetahuan Tuhan untuk mengerti dan memahami setiap firman yang Engkau sampaikan. Terima kasih Tuhan Yesus. Kalau roh-roh kuasa kegelapan coba mengganggu konsentrasi kami Tuhan, yang membuat kami hilang fokus Tuhan, kami patahkan di dalam nama Tuhan Yesus. Terpujilah namamu Tuhan. Biarlah semasa kami membaca, kami berada di dalam perlindungan-Mu. Terpujilah namamu Tuhan. Dan kami juga berdoa Tuhan agar banyak teman-teman yang semakin rajin membaca firman Tuhan, dan biarlah Tuhan kami berdoa biarlah semangat mereka terus berkobar-kobar Tuhan untuk membaca firman-Mu. Ini doa kami Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Baiklah, kita lihat di dalam pasal 34, yaitu tentang 2 keping loh batu baru. Tuhan berfirman kepada Musa, "Pahatlah 2 keping loh batu seperti yang dahulu akan kutulis pada loh-loh batu itu. Firman yang ada pada loh-loh dahulu yang telah kau pecahkan itu. Bersiaplah menjelang pagi hari, dan pada pagi-pagi lagi dakilah gunung Sinai. Berdirilah menghadap aku di sana, di puncak gunung itu. Tiada seorang pun yang boleh naik bersama denganmu, dan jangan ada seorang pun yang boleh kelihatan di seluruh gunung itu. Bahkan kawanan ternakan pun tidak boleh meragut rumput di kaki gunung itu." Maka Musa memahat 2 keping loh batu seperti loh batu yang dahulu itu. Pagi-pagi lagi dia bangun lalu mendaki gunung Sinai dengan membawa 2 keping loh batu itu di tangannya seperti yang diperintahkan oleh Tuhan kepadanya. Turunlah Tuhan dalam awan lalu hadir dan berdiri bersama-sama Musa di sana seraya menyeru nama Tuhan. Kemudian Tuhan melintas di hadapan Musa lalu berseru, "Tuhan, ya Tuhan, Allah penyayang dan pengasih, panjang sabar, serta berlimpah kasih dan setia. Allah mengukuhkan kasih abadi bagi beribu-ribu orang, mengampunkan kesalahan, pelanggaran dan dosa, tetapi sekali-kali tidak membebaskan orang yang bersalah daripada hukuman, serta membalas kesalahan ayah kepada anak-anaknya dan cucu-cucunya kepada keturunan yang ketiga dan yang keempat." Dengan segera Musa bersujud dan menyembah. Dia berkata, "Ya Tuhan, jika Engkau benar-benar berkenan kepadaku, maka hadirlah kiranya Tuhan menyertai kami, biarpun memang bangsa ini bangsa yang keras kepala. Namun begitu, ampunkanlah kesalahan dan dosa kami, serta terimalah kami untuk menjadi milik-Mu." Firman-Nya, "Ketahuilah bahwa aku membuat satu perjanjian di hadapan seluruh bangsamu ini. Akan kulakukan keajaiban yang belum pernah terjadi dalam kalangan bangsa mana-mana pun di seluruh bumi ini. Seluruh umat yang kamu tinggal bersama-sama dengan kalangan mereka akan menyaksikan pekerjaan Tuhan yang teramat hebatnya yang akan kulakukan denganmu. Maka patuhilah betul-betul apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini. Sesungguhnya aku akan mengusir orang Amori, orang Kanaan, orang Het, orang Feris, orang Hewi, dan orang Yebus dari hadapanmu. Berhati-hatilah agar kamu tidak mengikat apa-apa perjanjian dengan penduduk negeri yang kau datang itu, agar mereka tidaklah menjadi jerat dalam kalangan kamu. Sebaliknya, robohkanlah mesbah-mesbah mereka, hancurkanlah tiang-tiang berhala mereka, dan tebanglah patung berhala Asyera mereka. Kamu tidak boleh sujud menyembah Tuhan lain, karena Tuhan yang namanya cemburu ialah Allah yang cemburu. Jangan ikat perjanjian dengan penduduk negeri ini itu, karena pada waktu mereka berzina dengan
mengikuti Tuhan mereka dan mempersembahkan korban kepada Tuhan itu, mereka akan menjemput kamu dan kamu akan ikut makan korban sembelihan mereka. Apabila kamu mengambil anak-anak perempuan mereka menjadi istri anak-anakmu dan anak-anak perempuan itu berzina dengan mengikuti Tuhan mereka, maka mereka akan membuat anak-anak lelakimu berzina dengan mengikuti Tuhan mereka. Ayat 17, jangan buat bagi dirimu Tuhan-Tuhan buatan logam. Tetaplah merayakan perayaan roti tidak beragi seperti yang aku perintah kepadamu. 7 hari lamanya kamu harus makan roti yang tidak beragi pada waktu yang ditetapkan dalam bulan Abib, karena dalam bulan Abib itulah kamu keluar dari Mesir. Ayat 19, semua yang lahir pertama daripada rahim ialah milikku, dan begitu juga semua ternakanmu yang jantan. Yang lahir pertama daripada lembu atau domba, anak keledai yang lahir pertama harus kamu tebus dengan seekor anak domba. Jika kamu tidak menebusnya, kamu hendaklah mematahkan lehernya. Semua anak lelakimu yang sulung harus kamu tebus. Jangan ada seorang pun menghadap hadiratku dengan tangan kosong. Hendaklah kamu bekerja selama 6 hari, tetapi hendaklah kamu berhenti pada hari ke-7, sekalipun pada musim membajak dan pada musim menuai. Rayakanlah perayaan 7 minggu apabila kamu mula menuai hasil pertama gandum kamu. Begitu juga perayaan pengumpulan hasil pada penghujung musim bertani. 3 kali setahun hendaklah semua warga lelaki dalam kalangan kamu datang menghadap kehadirat Tuhanmu, Tuhan Allah Israel. Aku akan mengusir bangsa-bangsa dari hadapanmu dan meluaskan daerahmu. Tiada seorang pun akan mengingini negerimu kerana kamu pergi menghadap kehadirat Tuhan Allahmu 3 kali setahun. Jangan kamu mempersembahkan darah daripada korban sembelihan yang diperuntukkan bagi hari rayaku dengan sesuatu yang beragi. Juga sembelihan hari raya Paskah tidak boleh tersisa sampai pagi. Bawalah yang terbaik daripada hasil pertama tanahmu ke dalam bait Tuhan Allahmu. Janganlah kamu menebus anak kambing atau anak domba dalam air susu induknya. Firman Tuhan kepada Musa, tulislah firman ini, kerana berdasarkan firman inilah aku telah membuat perjanjian dengan kamu dan dengan Israel. Selama 40 hari 40 malam Musa berada di sana bersama-sama Tuhan, dan selama itulah dia tidak makan roti dan tidak minum air, dan dia menulis firman perjanjian itu 10 perintah di atas loh-loh batu itu. Sewaktu Musa turun dari gunung Sinai sambil membawa kedua-dua loh hukum di tangannya, Musa tidak sedar yang kulit mukanya bercahaya-cahaya kerana dia telah berbicara dengan Tuhan. Glowing ya guys. Apabila Harun dan orang Israel melihat Musa dengan kulit mukanya yang bercahaya-cahaya itu, mereka takut mendekatinya. Tetapi Musa memanggil mereka, lalu Harun dan semua pemimpin jemaah Israel itu kembali kepadanya, dan berbicaralah Musa kepada mereka. Sesudah itu seluruh orang Israel mendekatinya, lalu Musa mengamatkan kepada mereka semua yang difirmankan Tuhan kepadanya di atas gunung Sinai. Setelah Musa selesai berbicara dengan mereka, diselubungkanlah mukanya. Tetapi ketika Musa masuk menghadap Tuhan untuk berbicara dengannya, dia menanggalkan selubung itu sehingga dia keluar semula. Setelah keluar, dia menyampaikan kepada orang Israel apa yang diperintahkan kepadanya, dan orang Israel melihat kulit muka Musa bercahaya-cahaya itu. Kemudian Musa pun menyelubungkan mukanya semula sampai dia masuk lagi untuk berbicara dengan Tuhan. Baik, saya mau pergi tanda sebentar. Baiklah, mari kita lihat di dalam pasal 35 itu tentang peraturan hari Sabat. Musa mengumpulkan seluruh jemaah Israel dan berkata kepada mereka, inilah hal-hal yang diperintahkan Tuhan dan hendaklah kamu lakukannya. Hendaklah kamu bekerja selama 6 hari, tetapi hendaklah ada untuk kamu hari yang suci pada hari ke-7, yaitu hari Sabat. Hari istirahat penuh takzim yang dikhususkan untuk Tuhan. Sesiapapun yang melakukan pekerjaan pada hari itu hendaklah dihukum mati. Janganlah kamu nyalakan api di seluruh tempat tinggalmu pada hari Sabat. Persembahan khusus untuk kemah suci. Musa berkata kepada seluruh jemaah Israel, inilah hal yang diperintahkan oleh Tuhan, bawalah persembahan khusus daripada harta bendamu kepada Tuhan. Setiap orang yang ikhlas hatinya hendaklah membawa persembahan khusus kepada Tuhan berupa emas, perak,
dan gangsa serta kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan kain linen halus bulu kambing, kulit domba jantan yang dicelup merah, kulit anjing laut, kayu akasia, minyak untuk pencahayaan, rempah ratus untuk minyak tahbis dan untuk dupa harum, serta batu permata oniks dan batu permata tatahan untuk baju efod serta penutup dada. Setiap orang antara kamu yang memiliki kepakaran hendaklah tampil untuk membuat semua yang diperintahkan oleh Tuhan. Kemah suci dengan kemah dan penudungnya, cangkuk-cangkuk pengancingnya, papan-papannya, kayu-kayu palangnya, tiang-tiangnya, serta lesung-lesung pasaknya, tabut dengan kayu pengusungnya, penutup pendamaian, dan tabir penudung. Meja dengan kayu pengusungnya, segala kelengkapannya, dan roti persembahan. Kaki pelita untuk tata cahaya dengan kelengkapannya, pelitanya, dan minyak untuk pencahayaan, mesbah pendupaan dengan kayu pengusungnya, minyak tahbis dan dupa harum, tirai pintu untuk pintu kemah suci, mesbah korban bakaran dengan kekisi gangsanya, kayu pengusungnya dan segala kelengkapannya, bejana pembasuhan dengan alasnya, kain yang memagari laman dalam tiang-tiangnya, alas-alasnya, dan tirai pintu gerbang laman dalam, pasak-pasak kemah suci dan pasak laman dalam dengan talinya, pakaian yang halus tenunannya untuk menyelenggarakan peribadatan di tempat suci, pakaian suci untuk Imam Harun dan pakaian anak-anaknya untuk menunaikan tugas sebagai imam. Kemudian pergilah seluruh jemaah Israel dari hadapan Musa. Sesudah itu datanglah semua orang yang tergerak hati mereka dan semua orang yang ikhlas jiwa mewakafkan persembahan khusus kepada Tuhan untuk pekerjaan kemah pertemuan, untuk seluruh peribadatannya dan untuk pakaian suci. Setiap orang yang ikhlas hatinya, baik lelaki maupun perempuan, datang membawa anting-anting hidung, anting-anting telinga, cincin mohor, dan gelang tangan, itu segala jenis barang emas permata. Mereka semua mewakafkan persembahan unjukan daripada emas kepada Tuhan. Selain itu, setiap orang yang mempunyai kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan kain linen halus, bulu kambing, kulit domba jantan yang dicelup merah, dan kulit anjing laut datang membawanya. Setiap orang yang dapat mempersembahkan persembahan khusus daripada perak atau gangsa mewakafkannya sebagai persembahan khusus kepada Tuhan, dan setiap orang yang mempunyai kayu akasia untuk segala pekerjaan peribadatan datang pula membawanya. Setiap perempuan yang ahli dalam hal memintal dengan tangannya sendiri datang membawa barang yang dipintalnya, itu kain biru, kain ungu, kain merah menyala, dan kain linen halus. Kemudian setiap perempuan yang tergerak hatinya karena memiliki keahlian itu pun memintal bulu kambing. Para pemimpin membawa batu permata unam dan batu permata tatahan untuk baju efod serta penutup dada, rempah ratus dan minyak untuk pencahayaan, untuk minyak tahbis dan untuk dupa harum. Semua lelaki dan perempuan yang ikhlas hati membawa sesuatu bagi segala pekerjaan yang harus dilakukan selaras dengan apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Dengan perantaraan Musa, orang Israel datang mewakafkan semuanya sebagai persembahan sukarela kepada Tuhan. Di dalam pembinaan kemah suci, yaitu ayat 30, Musa berkata kepada orang Israel, "Lihat, Tuhan telah memanggil Bezalel anak Uri anak Hur daripada suku Yehuda. Dia sudah memenuhi Bezalel dengan roh Allah, dengan kebijaksanaan, pengertian, pengetahuan, dan segala kepandaian, supaya dia merancang pengerjaan emas, perak, dan gangsa, pengukiran batu permata untuk ditata, serta pengukiran kayu, dan supaya semua rancangan itu dapat dikerjakannya. Allah telah mengurniakan dalam hatinya kemahiran untuk mengajar orang lain, dan begitu jugalah dalam hati Oholiab anak Ahisamak daripada suku Dan. Mereka itu telah dipenuhinya dengan kemahiran untuk mengerjakan segala pekerjaan tukang, pekerjaan pakar, pekerjaan menyulam, kain biru, kain ungu dan merah menyala, dan kain linen halus, serta pekerjaan tukang tenun. Jadi mereka semua pelaksana segala jenis pekerjaan serta
Mereka bentuk yang mahir. Wow. Mereka ini kira boleh dipanggil fashion designer, boleh dipanggil engineer, gitu deh. Oke, untuk perjanjian lama kita sampai di sini, and kita akan teruskan di dalam perjanjian baru. Mari kita lihat di dalam Markus pasal yang ke-6 itu tentang Yesus mengajar di Nazaret. Yesus beredar dari situ lalu pulang bersama murid-muridnya ke kampung halamannya. Pada hari Sabat dia mula mengajar di Saumaah. Ya. And then ramai di situ heran mendengar ajaran Yesus. Dari manakah dia memperoleh semua ini? Tanya mereka. Apakah kebijaksanaan yang ada padanya? Bagaimanakah dia dapat melakukan mujizat? Bukankah dia ini tukang kayu, anak kepada Maria, saudara kepada Yakobus, Yoses, Yudas, dan Simon? Bukankah saudara-saudara perempuannya tinggal di sini? Oleh itu mereka enggan menerimanya. Yesus berkata kepada mereka, seorang nabi dihormati di mana-mana kecuali di kampung halamannya, antara sanak saudaranya dalam keluarganya sendiri. Dia tidak dapat melakukan satu mukjizat pun di situ. Dia hanya menyembuhkan beberapa orang sakit dengan meletakkan tangannya kepada mereka. Dia sungguh heran bahwa mereka tidak percaya. Yesus mengutus 12 muridnya. Selepas Yesus pergi ke kampung-kampung di sekitar itu dan mengajar, dia memanggil muridnya yang 12 itu lalu mengutus mereka berdua serta memberi mereka kuasa atas roh-roh jahat. Perintahnya kepada mereka demikian: jangan bawa apa-apa dalam perjalanan, kecuali sebatang tongkat, roti pun jangan, beg pun jangan, uang dalam tali pinggang pun jangan. Pakailah capal, tetapi jangan pakai 2 helai baju. Yesus berkata lagi, apabila kamu disambut di sesebuah rumah, menetaplah di situ sehingga kamu beredar dari bandar itu. Sebaliknya, jika penduduk sesuatu bandar enggan menyambutmu atau mendengar kata-katamu, pergilah dari situ dan kebaskanlah debu daripada tapak kakimu sebagai kesaksian terhadap mereka. Murid Yesus yang 12 itu pun pergi menyampaikan berita bahwa manusia harus bertobat. Mereka menghalau banyak roh iblis dan menyapukan minyak pada ramai orang sakit serta menyembuhkan mereka. Ini ya, seperti Tuhan menghantar mereka latihan industri ataupun practical ataupun training, kayak gitu. Di dalam kehidupan kita pun kita melihat bahwa Tuhan melakukan sesuatu seperti ini untuk kita. Kita dilatih dahulu sebelum kita masuk betul-betul ke bahagian kita. Itu. And then Yohanes dibunuh. Ayat 14, Raja Herodes mendengar tentang kejadian itu karena nama Yesus sudah terkenal di mana-mana. Ada orang berkata, Yohanes Pembaptis telah dibangkitkan daripada kematian. Itulah sebab dia mempunyai kuasa melakukan mujizat. Yang lain berkata, dia ini Elia. Ada pula yang berkata, dia ini nabi, seperti nabi zaman dahulu. Ketika mendengar hal demikian, Herodes berkata, dia itu Yohanes yang kepalanya telah kupancung, tetapi dia hidup semula. Sebabnya memang Herodes telah memberikan perintah supaya Yohanes ditangkap, diikat dan dipenjarakan. Herodes berbuat demikian kerana Herodias, istri kepada saudaranya Filipus yang telah dikawininya. Yohanes pernah menegur perbuatan Herodes itu, mengambil istri saudaramu sebagai istrimu adalah haram. Akibat Herodias menaruh dendam terhadap Yohanes dan hendak membunuhnya, tetapi hasratnya terhalang kerana Herodes takut akan Yohanes. Herodes tahu Yohanes seorang yang benar dan suci, oleh itu dia melindungi Yohanes. Herodes juga suka mendengar kata-kata Yohanes meskipun kata-kata itu membuatnya sangat gelisah. Akhirnya Herodias mendapat peluang apabila Raja Herodes mengadakan jamuan hari jadinya untuk semua pegawai tinggi kerajaan, panglima dan tokoh masyarakat Galilea. Anak gadis Herodias menari dan menghiburkan Herodes serta tetamunya. Oleh itu Raja berkata kepada gadis itu, mintalah daripadaku apa saja yang kamu ingini dan akan kuberikan kepadamu. Dia menyambung dengan sumpah, apa saja yang kamu minta akan kuberikan kepadamu, yang kamu minta kepadamu walau separuh kerajaanku sekalipun. Walau 1000 bukan itu. Gadis itu pergi dan bertanya kepada ibunya, apakah yang patut ku minta? Jawabnya,
kepala Yohanes Pembaptis. Gadis itu segera kembali kepada raja dan berkata, Aku mahu kamu berikan kepadaku kepala Yohanes Pembaptis di atas talam sekarang juga. Lalu raja amat berduka cita, tetapi apakan daya. Dia telah bersumpah di hadapan semua tetamunya. Oleh itu dia tidak mahu menolak permintaannya. Dia pun memberikan perintah kepada askar supaya membawa kepala Yohanes. Askar itu pergi ke penjara lalu memancung kepala Yohanes. Itu takut maruahnya itu Judges ya, dia kan udah janji. Nah, siapa suruh buat janji tanpa berpikir dulu. Dia membawa kepala itu di atas talam dan menyerahkannya kepada gadis itu. Lalu gadis itu menyerahkan kepala Yohanes kepada ibunya. Apabila murid-murid Yohanes mendengar perkara itu, mereka datang dan mengambil jenazah Yohanes lalu mengebumikannya di dalam kubur. Yesus memberi makan kepada 5.000 orang. Kemudian rasul-rasul kembali berkumpul dengan Yesus dan melaporkan yang telah dilakukan serta diajarkan mereka. Nah, mereka habis pulang dari training. Orang yang datang dan pergi di situ begitu ramainya sehingga Yesus dan murid-muridnya tidak sempat makan. Oleh itu Yesus berkata kepada murid-muridnya, marilah ke tempat yang sunyi supaya kita dapat bersendirian dan berehat sebentar. Mereka pun bertolak dengan perahu ke tempat yang sunyi. Tetapi pada waktu mereka bertolak, ramai orang melihat dan mengenal mereka. Orang dari semua kota berlari ikut jalan darat supaya sampai di tempat yang dituju itu sebelum Yesus dan murid-muridnya. Apabila Yesus turun dari perahu dan melihat orang ramai di situ, hatinya berbelas kasihan terhadap mereka, karena mereka ibarat domba tanpa gembala. Dia pun mula mengajar banyak perkara kepada mereka. Ketika hari sudah petang, para murid Yesus datang kepadanya dan berkata, "Mari, sudah hampir malam dan kawasan ini terpencil. Suruhlah semua orang ini pergi supaya mereka ke pekan atau ke kampung yang berdekatan untuk membeli makanan." Tetapi Yesus menjawab, "Kamu berilah mereka makan." Para muridnya bertanya, "Haruskah kami pergi membeli roti berharga 200 keping uang dinar untuk memberi mereka makan?" Yesus bertanya, "Pergilah, lihat berapa banyak roti yang ada padamu." Setelah mereka memeriksanya, mereka berkata 5 buku roti dan 2 ekor ikan. Yesus mengarahkan mereka supaya menyuruh semua orang di situ duduk berkelompok-kelompok di atas rumput. Mereka pun duduk dalam kelompok, ada yang 10 orang. Setelah Yesus ada yang 50 orang. Setelah Yesus mengambil 5 buku roti dan 2 ekor ikan itu, dia mengadah ke langit dan mengucap syukur. Kemudian dia memecah-mecahkan roti itu dan menghulurkan kepada murid-muridnya untuk diberikan kepada orang ramai itu. Dia juga membagikan 2 ekor ikan itu kepada mereka semua. Mereka semuanya makan sehingga kenyang. Kenyang ya. Para muridnya mengumpulkan lebihan makanan dan ikan sebanyak 12 bakul. Jumlah orang lelaki dan yang makan itu kira-kira 5.000 orang. Itu hanya jumlah lelaki, guys. Baru jumlah lelaki, belum termasuk istri dan wanita dan anak-anak. Tuhan bisa kasih makan orang sebanyak itu. Nah, kalau Tuhan bisa kasih makan orang sebanyak itu, jadi kenapa kita harus khawatir tentang apa yang kita miliki kan? Tuhan pun akan menyediakan mengikut sesuai dengan keperluan kita. Mintalah maka akan diberikan, ketuklah maka pintu akan dibuka. Oke, kita lihat di dalam Yesus berjalan di atas air. Di dalam ayat 45, Yesus segera mengarahkan murid-muridnya pergi dahulu dengan perahu ke Betsaida di seberang laut, sementara dia menyuruh orang ramai itu pulang. Setelah mereka pergi, Yesus naik ke bukit untuk berdoa. Apabila hari sudah malam, perahu para murid Yesus sampai ke tengah laut, sedangkan Yesus seorang diri di darat. Yesus melihat murid-muridnya bersusah payah mendayung perahu karena angin bertiup dari arah bertentangan. Kira-kira antara dini hari dan subuh, Yesus berjalan di atas air menghampiri mereka dan hendak mendahului mereka. Tetapi ketika mereka terpandang dia berjalan di atas air, mereka menyangka hantu lalu mereka berteriak. Mereka ketakutan melihat Yesus, tetapi dia segera berkata kepada mereka, "Tabahkanlah hatimu, aku Yesus, jangan takut." Dia naik ke perahu mereka lalu angin pun teduh.
Pada para muridnya heran, tercengang. Mereka masih belum mengerti apa sebenarnya yang berlaku dengan roti itu karena hati mereka masih keras. Mereka menyeberang hingga tiba di Genesaret. Di situ mereka menambat perahu itu. Sebaik-baik mereka turun dari perahu, orang mengenal Yesus lalu berlari ke serata kawasan dan membawa orang sakit yang terbaring di atas tikar kepadanya di mana-mana saja dia berada. Di setiap tempat yang dikunjunginya, baik di kota, di pekan maupun di kampung, penduduk di situ membawa orang yang sakit ke pasar. Mereka memohon agar sekurang-kurangnya Yesus membenarkan mereka menyentuh ujung jubahnya. Semua yang menyentuhnya terus sembuh. Baiklah guys, aku baca perjanjian barunya satu pasal aja ya untuk hari ini. Terima kasih karena udah membaca bersama aku. Ya, itu saja. Tuhan Yesus memberkati, Tuhan Yesus mengasihi kamu. Aku harap kamu terus semangat membaca ya. Aku tahu mungkin ada saat ini ada antara kamu, begitu juga dengan aku sendiri itu api semangat untuk baca firman itu mulai malap, mulai malap, mulai menjadi rendah. Semangatnya itu nggak berapa berkobar-kobar, tapi aku akan terus berusaha dan terus berdoa agar kita sama-sama terus kuat. And also akan ada hari yang saya akan tidak upload pembacaan firman Tuhan, and saya minta maaf terlebih dahulu. Itu karena mungkin saya tidak sempat untuk mengeditnya. Mungkin walaupun saya sudah merekodnya ataupun saya tidak merekod pun pada hari itu mungkin ada apa yang gue coba bilang, atas sebab-sebab tertentu ya. Tapi walaupun begitu, walaupun saya sometimes on off tidak upload, tapi dalam tahun ini kita harus sama-sama menghabiskan pembacaan Alkitab. Oke, ini kita punya goals for 2021. Kita sama-sama habiskan Alkitab ini bersama-sama. Percaya apabila habis kamu akan merasa bangga, and kamu sudah melakukan sesuatu yang tidak pernah kamu jangka kamu akan bisa lakukan. And then bukan itu saja, kamu mengetahui apa yang Tuhan coba sampaikan kepada kamu, apa yang Tuhan coba bicarakan kepada kamu, dan melalui firman Tuhan kita baca ini, kita boleh aplikasi di dalam apply-kan di dalam kehidupan kita. Nah, karena itu kan firman Tuhan ini kan yang menjadi pelita, kira ini Alkitab ini adalah kompas kayak gitu. Kita tahu apa jalan yang harus kita ambil, bagaimana menurut Tuhan. Kalau begini-begini, kalau contohnya kalau mengikut dunia itu sepertinya enggak berdosa, semuanya kelihatan baik-baik saja. Tapi bagaimana menurut firman Tuhan? Nah, karena ada ayat yang mengatakan tidak semua yang baik itu benar, dan tidak semua yang salah itu tidak benar. Gimana ya aku ingin maksudkan? Contohnya seperti kamu coba membantu teman kamu, ya itu membantu itu niat yang baik, mempunyai maksud yang baik, tapi kamu membantu itu sebenarnya ada udang di sebalik mie, niat kamu itu lain. Seperti itulah ya. And itu saja yang ingin aku katakan. Terima kasih karena sudah membaca bersama saya, and please jangan tinggalkan aku baca sendiri ya. Kita sama-sama menghabiskan ini ya. 2021 our goals adalah menghabiskan pembacaan Alkitab kita. Oke, bye.